สวัสดีครับผมช่างวันชวันชาแนลนะครับวันนี้ผมมีของเจ๋งๆนะครับอันนี้คือลูกเปตองนะครับผมได้ทำการประมูลมานะครับจากในเว็บประมูลนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนดีกว่านะครับผมก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมาดูกันเลยอันนี้คือลูกเปตองที่ผมประมูลมานะครับก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับนี่คือข้างในนะครับเป็นกระเป๋าใส่ลูกเปตองนะครับอันนี้คือภายในนะครับภายในจะมีลูกเปตองมาให้3ลูกนะครับแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าลูกแก่นนะครับลูกแก่นก็ไว้ถ้ากดคนที่เล่นลูกเปตองนะครับเล่นเปตองจะรู้นะครับว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าลูกแก่นนะครับแล้วก็มีเชือกมาให้ด้วยนะครับเอาไว้วัดระยะนะครับส่วนลูกเปตองที่ประมูลมาได้นะครับก็เป็นอันนี้จะเป็นลายคู่นะครับเรียกลายคู่จะมี2เส้นปกติลูกเปตองนะครับจะมีเส้นเดี่ยวกับเส้นคู่นะครับอันนี้ผมประมูลมาแค่3ลูกนะครับเอามาทดลองดูก่อนนะครับว่าคุณภาพดีหรือเปล่านะครับเปตองเนี่ยมันเป็นกีฬาของเขาเรียกของคนชนชาติฝรั่งเศสนะครับเขาเลยเรียกเพชช่องมั่วไปเรื่อยเดี๋ยวผมว่าเราไปลองโยนกันดูดีกว่านะครับผมว่าผมจะแม่นขนาดไหนไปดูกันเลยตอนนี้ผมอยู่ที่สนามหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองโยนลูกเปตองกันดูนะครับว่าผมเนี่ยจะแม่นสักแค่ไหนมาดูกันเลยอันนี้นะครับดูนะครับเป็นลูกเปตองใหม่ๆเลยนะครับดูเห็นไหมครับน้ำหนักก็โอเคนะครับน้ำหนักพอดีมือนะครับก็ลูกเขานี่จะเป็นลูกเหล็กนะครับแต่น่าจะเคลือบคล้ายๆกับชุบฮาร์ดโคมนะครับก็คือชุบเขาเรียกชุบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรเรามาลองโยนกันดูดีกว่าครั้งแรกไม่โดนนะเดี๋ยวเรามาโยนกันใหม่ไม่แม่นเลยต้องฝึกก่อนนะครับต้องฝึกก่อนI don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic, keep them out your face, no way, you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a